Tini 19 tarik 8 mas 2020 ni salo Twidu Anchal Party IPFT bai jualijak Maharaja Bir Bikram ni birthday palaijagwi tongo. O birthday palaijagwi tongmani salo joto kha kwchwng kha kuphur, yak baksa kha baksa yapri thansa khe himlai tongo. Ei palaimani sal, palaimani salo gathering cholijak, social distance maintenance. Monbati bagdi. Norok kwtham cake ranai. Baksa ba bokha, baksa ba khaikha. Mwswng rwdi, aro monbati mwswng jaga borok khaikha.